Bersatu. Kembean. Halo, guys. Halo guys, Bajar Official. Bajar Official. Bajar Official. Ini malu. Maaf, semeton, lelet. Lelet. Udah. Salah. Araq dendeq girang sedaq dengan, stop. Ah, stop. Apa, Jo? Darah. Lagi Indonesia. Ya. Engkah nemalang anu dia. Ala laleq jok adeq caplak si balu. Halo guys, yang saya. Hen Harpa Hendru, maaf foto lelet sinyal. Halo guys, kembali lagi di channel Bajang Official. Waro-waro mendek jalan tanjohan syuting. Jangan lupa like, comment, and subscribe Bajang Official. Guys, jangan lupa kembali lagi ke Banjar Official. Apa Banjar? Bajer. Bajer. Banjar ini, Cung. Mewah rokok, kawan. Konten YouTuber. Man, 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 man. Man. Bajer, Bajer. Oleh anu nunjuk ni, oleh timur ni, ya. Sebut-sebut, man, man, man. Ini namanya Rezam, ini namanya Pasang. Mai, wah, rokok tadi. Halo guys, kita lagi ditanggep di Sket Mate. Ya, kita bersama penari kita, Winda Lestari. Eh, salah. Winda Laudia Putri. Winda Indonesia. Indonesia. Winda diam. Indonesia, Kecamatan Batu Putih. Winda Indonesia. Siaran langsung, ketua langsung. Ya, jangan kita di Sket Mateng, panas-panas ini, guys. Ah, nyerero, Nasa. Kembara, Nasa. Kembara, nah. Halo, guys, kita lagi di derek. Maaf, semeton, aran, jangan lelet, HP, HP cipok. Lemah, iPhone beli. Ya, kita lagi bersama pengantin baru. Ya, ini istrina dari anu, ini dukun dah. Dan ini pengantin baru ini. Dia digorokkan pauk dia. Eh, sulan ni. Demet begitu. Aneh wawancara ya. Berembe Winda, keadaan jadi joget. Eh, bahasa Indonesia. Indonesia. Seperti apa keadaannya jadi joget? Mbak Winda. Berembe. Ayo, aku mah wawancara. Ah, nah, wawancara nih. Wah, ini doang resam dulu, Rian. Acara. Ini, ini, Mbak. Mbak, Mbak Winda. Kenapa perasaannya jadi Gimana? Perasaan, Mbak. Gimana perasaannya pas nari di depan itu, Mbak Winda? Dene keluar dari langsung deh. Tahu jadi aku. Jadi pakai cok wawancara deh. Bagaimana perasaan Anda demak gendang sebetul? Senang sekali. Kita ini Dende, dende, dende. Halo semeton Lombok, kita lagi tangkep di Bage Mateng, Kecamatan Bage. Ampure sayang pun. Ampure. Gerak. Semeton, ada ite ni tangkep di Bage Mateng. Ite ni masih jadi sekahe. Boleh nasib jadi joget aja. Kalau gue inget gempa, gue mati, nah, narang. Mak sai. Mak, yang benar sak toa ini nunggu. Ini nak ini. Oh. Emak. Solehan teh, Solehan. Wawancara, Solehan. Yani, masuk wawancara, Solehan. Hah? Suruh Yani. Ante. Aku ente, aku ente. Ente. Live. Nah, rasa, rasa. Aduh. Wah. Wah. Wawancara tuh. Ah, ah. Mbak Soleha, gimana perasaannya tadi joget ini, Pak? Aneh, dia boleh jawab tuh. Ada jawab dah, Kak. Aneh. Apa ya? Gimana? TV on le taman nih. Terus boleh. Memang ayah cek ya. Nah. Nu Henry yo, jalan lah sing. Kenapa? Henry nu, Henry nu. Aneh nih like. Jangan lupa subscribe. Kenapa saya ada di sini? Karena saya ada Ni, ni. Kau nak ke? Aneh nih oleh ke. Kamu nak tunan. Ini kecil jadi wawancara. Jadi wartawan.